Nabo. Ore taa ewueji neji South wewueji nejo West, nchoo ake tipinguanana Irmaasai aadol ajo kainyoo iasitata, kealumba lelo orikan pokira aare. Nchoo ake piyau enegilat metaa meeta ormoruo lemeisho orgilata lenye, neisho orporor lenye, kayieu najoki mintoki aata lelo orikan pokira aare. Amaa tenaa ore tofauti oonkurai naa 10,000, kainyoo dii iyatata? Tinitejo ole kutata enchoo muj. Yes. Ore wuejitin neetiu netii enyamali anaa MCAs, ore ewueji netii irmang'ati enchoo obo ake lang. Amaa dii South, eme South ena nikitii? Kaja dii MCAs lormaasai? Waare ake. Hoo naa kulikae tung'anak. Hoo kulikae tung'anak kaja MCAs? Oong'uan. Amaa amu kelotu entoki najo Ward Development Fund naa keeku ore MCA naa pengine milioni 200 etum tolapa. Okay, ore enewueji nitumunumu intae milioni 200 ashu aa 400. Naa enkop inyi taa ina. Naa kayieu najoki intae ekigira aibelekeny irpolosien. Amu ore dii ena ward nerisio emurua dikir natii orbungei. Naa ekiyieu sinye neeku enewueji constituency anaa emurua dikir. Yaani maji, ena naji Majimoto, Majimoto ward, Narosora ward. Keyieu nikintashe muj anaa ilarikok tenimutua pokira aare nikiponu aitobir irpolosien metaa enewueji entoki najo sub county neeku constituency amu inakata kitumokiki. Ore kuna ore ena ward.